Ngasisu mahosagumna mayamgidamakta nungairaba Phunga Wari ama uduna lakjari. Wari asibu ibirakpi Sia Haobijam. Wari asigi mamingna Mangluraba Langei. Thaina mamangai matam amada Sanathel kauba yamna chauba leibak ama leirami. Hairiba leibak ase ningthau panba leibak amani. Leibak asida panba ningthaugi maming Thaujal haina kaurami. Ningthau Thaujal asi mabuk mara yamna tappa achumbada tauba ningthau amani. Magi praja singbu nungsina loina birami. Adubu huran chenthi tauba nupi angang singda phattaba thabak tauba miyoi singdi lemna khak tharamde sibagi chairak pirami. Leibak aduda leiriba praja singna ningthau Thaujalbu nungsina sakna sonarami. Adubu leibak aduda ningthaubu nungsidaba yengthiba miyoi kharasu adumak leirami. Ningthau Thaujalgi loinabigi mamingna Sija haina kaurami. Maharani Sija mapuroibagi matung induna miyamgi afabata khanjabi awa ana kayada mateng yamna taujabi Sijani. Ningthau Thaujal amadi Maharani Sija anigi nungsirabi machanupi ama leire mamingna Lembi haina kaurami. Rajkumari Lembi leisabi mapung pharaba nupi amani. Rajkumari Lembi ayamba matamda mama Maharani gi mateng pangjai. Mapa ningthau amadi mama Maharani anibu luna khanjai. Sanathel hairiba leibak asida leiba ason ana kayada Rajkumari Lembina sahi khudingi magi mapok numita sanalupa sana thaknaba amadi setna innaba phirolna chingba kayasu pibirami. Rajkumari Lembi kuchu kharamui mahaki masam ado lupa machu oi. Kuchu khara muzarabasu masak mataudi yamna phajarami. Phajaringai mathaktuda mahaki lupa machugi samlang aduna Rajkumari gi phajabagi magunbu hengathali. Wanglaba chekpal kayana khajinduna leiriba ningthaugi konung manungdani. Tumduna leiriba Rajkumari Lembi gi hakchangda liri sitpa angauba malangba mana yeirari. Nungaina tumduna leirambi Rajkumari Lembido tumba yadraduna haugallaklaga magi kagi mapanda thuklaktuna konungi akoibagi phajaba adubu wanglaba chekpal adugi mathaktagi yengduna leirami. Asum koina yenglakpada konungi sanathongda ahal oiraba nupa amaga nupi amagana yamna phibam thina soktuna leiriba ado urami. Adudagi Rajkumari Lembi ado khonglei thuna konungi sanathong leiriba ado tamna chatnaba makhada kumtharaklami. Konungi sanathongda leiriba ahal anido leibak aduda leiba laumi matai manau amakhakni. Mapi marol isi segaina masa maudo ikhengna sinma thungna tairaduna kaplaga thongakliba lanmi aduda asumna haijarami. Konungi sanathong ngakliba angambasing aikhoibu konung manungda amuktang changhanbiyu. Iningthauga amukta unajage. Sanathong ngakliba lanmising adugi maraktagi amana asumna hairei. Ahal anibu mafam asida mikup amata ngaibiramu. Iningthaugi ayaba amukta hana laujarukige. Asi haiduna lanmi ado mamai leithoklaga chatke haiduna taubaga Rajkumari Lembina laktuna asumna hairei. Ahal ani asibu manungda thuna changhalau. Ningthaugi ayaba lauba chatluge tauramba lanmi aduna asumna hairei. Phagani Rajkumari. Asi haiduna atai thongakliba lanmising aduda asumna hairei. Nakhoi haujikmak konungi sanathong asi hangduna ahal ani asibu manungda thuna changhalau Rajkumari gi yathangni. Sanathong adu hangduna ahal ani dubu konung manungda changhalai. Ahal ani duna Rajkumari da asumna haijai. Rajkumari nanai aikhoigi mateng amukta pangbiyu. Aikhoibu iningthauga amukta unahanbiyu. Rajkumari Lembina asumna khumlai. Ahal anigi mating soidana
aina pangjagani, aigi tung inbirao. Asi haiduna Rajkumari Lembina ahal ani dubu mapa ningthauna leiriba adomda puduna laklami. Ningthau Thaujal amadi Maharani Sija ani ado khabagi matangda wari saduna leirami. Khaba asi Ningthau Thaujalgi hek pokminaba manaunupani. Khaba mabuk phattaba masagi takhanba misak amani. Mayambung ningthaugi khubam asibu magi oiningbana afaba amatta khanba ngamdraba misakni khaba asi. Maharani na mapuroiba ningthauda asumna haije. Iningthaugi inaunupa khaba ase ka ama hele leibak miyamna magi maramda phattaba ngakta hainare. Ningthauna amuk asumna khumlai. Sija aigi inaunupa khaba ase piklingai aigi ipa ningthauna magi aroiba matam aduda aigi ifamda seksinna sinarambani. Maram aduna magi mafamda aina athiba wahai amata nongmata haikidri. Maharani na asumna amuk hairei. Iningthauna nanaunupabu piklingai matamdagi luna chana thambani. Mana pamba tauningbata tauhalakpana haujikti chaurba matamsidasu mana tauningbata tauduna leiri. Phattaba thabak kaya taure haiduna raja singna makhoi masel mahai ngangnaba haurakle. Ningthauna Sija aishu pumnamak loina khangi. Aigi inau khabana maning tamlabasu ka henba migi mangnabadi taubagi pau karisu tade. Mapuroibagi waduda Maharani na asumna khumlai. Iningthaugi inau nupana phattaba taurabasu miyoi aduda onsinduna aki akhang kaya piduna magi matangda phattaba karisu haidanaba kihanbadagi oirambasu yai. Tasengba maksu khaba asina miyoi kaya amabu otnaiba taurami. Mana pamba nupi kaya amabu magi apamba adumak laurami. Aduga karigumba mana tauriba phattaba singse kanagumba atopa miyoida haidoklabadi hatkani haiduna kihanbadagi nupi sing aduna miyoi kanadasu haidoklamde. Asum taudana khaba nupi oibi kayabu magi aningba apamba kaya tauduna leirami. Khabagi aron manupi kaya amasu lei. Masi pumnamak ase leibak ningthaudi karisu khanglamde. Ningthau amadi Maharani anina wari saduna leiriba aduda machanupi Rajkumari Lembina phibam kairaba ikheng taraba ahal ani adubu uduna changlaklami. Ningthauna machanupi Rajkumari da onsinduna asumna hanglai. Ipagi ibema nangna purakliba miyoi ani asibu kana kanano. Makhoigi phibam asina matau karamna oiribano. Mapa ningthauna hanglakliba wahang aduda Rajkumari Lembina asumna khumlai. Ipa ningthau ahal ani ase konungi sanathongda ipa ningthaubu amukta unazage haiduna leiba ubadagi nachana pusinjarakpani. Ningthau Thaujalna phibam kairaba ikheng taraba matai manau ani aduda asumna hanglaklami. Ningthau aiga unaninge hairiba adu kari matangino. Aduga nakhoi anigi phibam adu matau karamnano chingnaba leitana ningthau aigi ifamda tamu. Ahal ani aduna ningthauda makhutlo aduna ningthaubu khurumjai. Matai manau ani dugi nupa aduna ningthauda asumna hairei. Iningthau aikhoi ani ase laumi itai inauni labukta lau suduna leijabani. Aikhoi anigi ichanupi amakhak yaujabado labukta chakyom thinba lai. Chakyom ado piramlaga yumda hallage haiduna chatkre. Aikhoigi laufam adudagi khara chatlaga leiba habung aduwaida masak khangdaba sagol tongba miyoi kharana ichanupi adubu phaduna punanaba taubadagi ichabu kannaba chensinjabani. Adubu makhoi sagol tongba nupasing aduna aikhoibu tamthina phubiramlaga ichanupibu phaduna pubikre. Laumi matai manau ani dugi nupi aduna amuk makhatana hairei. Iningthau nanai aikhoigi ichanupi adugi punsibu amukta kanbiyu asi haiduna kapjarami.
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯃꯛꯇꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯖꯗꯕ ꯁꯥꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯃꯨꯊꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯩ, ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯎ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧꯃꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯪꯗꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯧꯃꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯥꯈꯤꯕ ꯍꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯉꯝꯕ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯥꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯈꯤꯕꯒꯦ? ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯧꯈꯤ ꯑꯉꯝꯕ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯍꯧꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯖꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯧꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯈꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅꯅꯤ꯫ ꯈꯥꯕꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯂꯧꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯥ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯥꯕ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯊꯦꯛꯄ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯉꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯈꯥꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯅ ꯇꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯍꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯤ? ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ, ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯥꯕꯅ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯆꯞꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯏꯟꯊꯨꯔꯝꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅ ꯐꯥꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯠꯂꯒ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯆꯜ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ? ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯜꯂꯨꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯞꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯒ ꯏꯃꯥꯒꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯇꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯄꯥꯕꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ,
Nangi imaga pabaga karisu tauhꯧdre. Nangbu lakpa ngaiduna lehori. Ado ichal bu phaduna mafam asida purakpa sagol tongba miyoising ado kana masak khangra. Nupi aduna aibu mafam asida phaduna purakpa miyoi ado atai kanasu nate laibak ningthaugi manau khabanani. Lanmi sing adu amaga yengnei. Lanmi luchingba aduna asumna hairei. Phare adudi nangi imaga pabagagi manakta chatlasi aduga makhoyanisu konungda punna iningthauga unarurasi. Asi haiduna nupi adubu puduna laumi matai manau anina lehoriba mafam aduda laklaga makhoi punna konung maikei panglaklami. Khaba amadi magi manaising ado konungda changlaklami. Khaba magi kada changlaga pothaduna leirami. Matam aduda khababu manai amana kauri. Manau ibungo. Khabasu mapanda kauriba ado taraduna thorai. Aduga manai aduda asumna hanglami. Kari leire nangna ibu kauribadi. Manai nupa aduna asumna hairei. Manau ibungo bu ining thauna haujikmak laktaba yadi haiduna nanai ibu manau ibungo kaurunaba tharakpani. Ai yambungi nakta thuna laklagani haina tamluru. Phagani manau ibungo. Manai nupa do chatkre. Khaba matomta haije. Aina ngayakta pothaba sisu pothaphamga khangde. Asi hairaga khaba ado mayambung ningthaugi nakta laklami. Ningthau thaujal manau nupa khaba changlakpa uba aduda harau-harauna manaubu kausilami. Changlao iyambagi nakta. Khabasu mayambung ningthauda chetna konsinjai. Ningthau thaujalna manau nupada asumna hairei. Aina nangbu kauribase ataigi nate. Laibak asida fattaba thabak tauba miyoi khara leiraba male. Madubu nangna khara yengsilo haige haiduna kauribani. Phagani yambung ningthauna pamliba adumak nanau khabana soidana pangthokjagani. Ningthauna amuk makha tarai. Nangbu adumak koiduna nungai thoktuna leibagi mahut laibak asigi saukhat thaurangi wa khanaba ase khara yauba yadabro. Mayambung ningthaugi waduda khabana asumna khumlai. Yambung ningthau nanaudi laibaki wa khanaba ado yaujaroi. Yambung amadi phamnaiba mayamga adumak tanabi. Ningthau thaujalna phare inauna yauningdrabadi yaururanu chalo pothajaruro. Phagani yambung nanau ai thokjaragi. Asi hairamlaga khaba ado thokirami. Ngayak leiraba matungda ningthaugi manaising amadi laumi matai manau ani duga machanupi aduga punna ningthaugi nakta changlaklami. Lanmi luchingba aduna ningthau thaujalda asumna hairei. Iningthau nanai aikhoi hanjarakle. Ningthauna manaising aduda asumna hairei. Nupi macha ama yauraklibase sira ahal ani sigi machanupi haibado. Lanmi luchingba aduna mani iningthau laibak phabadagi nupi macha sigi thawai kanba ngamjarakle. Ningthau thaujalna makha tarai. Phatraba nupi macha sibu phaduna puramba miyoising adudi pharaklaba natra. Lanmi luchingba aduna ngakpigani ningthau. Nanai aikhoina nupi macha sibu kanba changbada miyoising adudi mafam ado thadoktuna chenkiramle. Adubu miyoising adugi luchingba adudi nupi macha sina haibadagi khangba ngamle ningthau. Ningthau thaujalna makha tana hanglai. Adudi hayu phatraba miyoising adugi luchingba ado kanano masak tau. Iningthau miyoi adu atai kanasu nate manau ibungo khabani. Kari haiba aigi inaunupa khabanani haiba. Ningthau thaujaldo magi hek manau nupana adumna phattaba tauramgani haibadudi thajaba ngamlamde. Maram aduna nupi aduda onsinduna amuk asumna hanglami. Nupi macha nangbu phaduna puramliba misak ado aigi inau khabanani hairibasi achumba wafamla. Nupi aduna kapladuna khumlai. Mani ningthau aibu phaduna chingjawa duda puriba nupa ado manau ibungo khabanani. Asonbini karisu tauba ngamlaroi haibagum nupi oibi aigi punsibu mana sarak tamki. Magi apamba phanglaba matung
ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯤꯍꯟꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯈꯥ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯧꯖꯥꯜꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯔꯦꯝꯈꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯥꯕꯕꯨ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗꯕ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯆꯥꯕ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯥꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯦꯝꯈꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯍꯥꯠꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯀꯥꯎꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯪꯃꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯧꯒꯗꯕ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯄꯤꯁꯛꯇꯣ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯀꯌా ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯃꯛꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯪꯃꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝꯕꯨ ꯃꯤꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯣ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯧꯖꯥꯜꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯈꯔꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯧꯖꯥꯜꯕꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯜ ꯏꯊꯨꯝ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯕ꯫ ꯈꯥꯕꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯅꯅꯥꯏꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯨꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯅꯤ꯫ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯥꯅꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯔꯥꯜꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯄꯤꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ, ꯁꯥ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯅ ꯂꯧꯅꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯕ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯥꯕ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ
Leibak sienba adubu pambro. Mayam aduna amata oina asumna hairei. Nupina khulingba leibakta hingadabagi saruk si khibana hena phai. Manay amana amu nupina luchingba oina leibak ngakpa haibase nupa mayambu ikaiba pibani. Atopa leibaki mamangdasu ikai. Asumna hairakpada khabana hairei. Mayam pumnamak waruranu. Ngasi haiba numitsidagi aina leibak asigi ningthau oirabani. Luchingmasing aduna khabada ningthaugi lup ado upiduna iningthau haina khurumlami. Manay amana asumna laurai. Iningthauna yaifare. Atay leiriba mayamsing adunasu iningthauna yaifare. Nauna ningthau oiraba khabana manay singda mayambu matayma amadi Rajkumari Lembibusu loisinkinaba yathang pirami. Maharani Sijana magi manay kharaga mazanupi Rajkumari Lembiga sagol tongduna konung adudagi lona chenkro haiduna hairami. Rajkumari Lembina mama Maharani da asumna hairei. Ai imabu thadokduna chatpangam loye. Imagi bema nangsu mafam asida dumak lairabadi aikhoi punna thawai mangminaba tare. Ima Maharani su aiga punna chatkrasi. Mazanupidugi waduda Maharani na asumna khumlaklami. Aikhoi punna mafam asidagi chatlabadi phatrabasing asina aikhoi butanarakduna hatkigani. Maramaduna icha amadi isabu ngak senbigadauba miyoisingsiga punna chenkro. Imadi makhoibu thingduna mafam asida leihauragi. Napa ningthaubu thadokduna ai mafam kaidasu chatpa ngamloi. Rajkumari Lembi mamabu phanayamna haijarabasu mamagi wakhal honglaroi khanglabana mamabu nungsina aroibo oina mitlu pirang sinthaduna konjarami. Mama Maharani na machagi mafamda aroibo oina asumna hairaklami. Imagi bema nangna napa ningthau amadi nama Maharani anigi laman singlau phattaba miyoising adubu maru phangna manghanduna napa ningthauna ngaklamba leibak asibu amuk hanna ngaklauko. Asi haiduna mama macha anido aroibo oina bidai pinarami. Maharani Sijasu konung manungda amuk changkhre. Rajkumari Lembi amasung magi manay kharaga konungdo thadoklamlaga sagol thauduna chatkre. Ningthau khabagi manay singna ningthau thaujal amadi Maharani anibu phaduna thawai laurami. Rajkumari Lembi busu thiba yaba thiki adubu phangdabadagi chenjakrasanu haiduna makha tana thidre. Rajkumari Lembi su magi khongloi singa Laibak adugi athap athapada leiba khul kayada chatuna magi mateng pangnanaba magi michang kaya khomlami. Asumna khul amadagi khul amada chatuna michang khomba aduda sahi phanayamna haujinkre. Ningthau khabana ningthau oiduna palakpa sahi taret mapung phakre. Laibak aduda leiba praja sing ado ningthau khabana ot naibada khangba ngamlaktre. Nongma nongmagi asawbana helaba Praja singi maraktagi ningthau khababu hatnaba kaya honaraklami. Nongmagi numitni ningthau khaba amadi magi achanba phamnaiba kharaga wa khanarami. Ningthau khabana asumna hairei. Laibak asida leiriba praja singna asawbana henmanbadagi ningthawaibu hatnaba kayarak honarakli. Matau karamna aina praja singi asawbase phathagani. Ningthaugi waduda phamnaiba mana asumna hairei. Iningthau asawbana phathaba ngamdraba praja sing asida iningthauna sana lupa kaya ama yelabadi khara makhaidi nemthagadra haina khanjaina naidi. Phamnaiba dugi wadu tabada ningthauna asumna hairei. Phamnaiba nangna hairiba adu yamnamak phajaba wafamni. Madumak ningthawaina soidana tawgani. Ningthau khabana makha amuk tarai. Sana lupa pibada harauroidaba miyoi kanasu laite. Phana sauramba kayasu sana lupa mayam ama pirabadi saubado adumak phakhrani. Asi haiduna mabuk phattaba ningthau khaba ado kanna kanna nokli. Ningthauna nokpa aduda atay phamnaiba kayasu nokli. Asomdana khul khuding chatuna michang khomliba Rajkumari Lembisu mabu saugatpa miyoi kaya amasu leptana hengalakli. Rajkumari Lembigi mateng pangani haiduna
khul ayambana magidamak lepirami. Rajkumari lembi amasung magi khongloi kaya amaga laibak adugi matai ithang thangna laibak khul amada mateng niba changlaklami. Makhoina khul adu hek yorakpaga khul adugi khulakpa aduna harau tayamna Rajkumari lembi amadi magi khongloising adubu okpirami. Khul aduda leiriba nupasing ado sada landa yamna haithoi singthoiba miyoi ngaktani. Khul adugi luchingba adugi mamingna nongdren haina kaurami. Luchingba nongdren asi matik mathauna leiba nupi thidriba pakhang amani. Luchingba nongdren amadi Rajkumari lembi sakhang maikhang narami. Luchingba nongdrena magi khulda lakliba Rajkumari aduda asumna hairami. Machaibema lamsang lakpagi waram lagani. Aigi khul asida nongaina pothabi. Rajkumari lembina su asumna khumlai. Ai amadi aigi khongloisingbu taramna okpibagidamakta thagatjari. Luchingba nongdren amadi Rajkumari lembi makhoi anita sagol amamam tongduna khul aduda asum koithoraklami. Nongdrena Rajkumari lembida asumna hairaklami. Rajkumari mafam asidani aigi ipana aigi thawaibu kannanabagidamakta ipagi thawai thakiba. Rajkumari lembina amuk asumna hanglai. Matau karamna laikidabano. Aina khara pungkak chaurokpa matamda mafam asida aikhoi mayam ama sanaduna leirami. Matam aduda sawom mapi ama sangsilaklami. Aiga punna sanaminaduna leiramba marupsingdo chenaki. Aina onthorakpada sawom aduna aibu hatlage tauba matam aduda aigi ipana sawom aduda tana thinduna ipagi maikaida onsinki. Aibuna mafam asidagi chenkinaba haibadagi chenki adubu aigi ipadi sawom aduna adumak hatkre. Rajkumari lembina asumna hairaklami. Haukrabadi haukrasanu amuk ningsingluraga thauna hankinabani. Haujikti aikhoi mayam ama leiribasidi. Luchingba nongdren amadi Rajkumari lembido atai atopa mafam kaya dasu koirami. Mafam kaya asum koirakpana numit ado leithakirami. Asumna numit aduma haukirami. Rajkumari lembi nongdrengi khul aduda leirakpa numit mapani muk sure. Makhoi ani ayamba matamda loinadunata leirakpana amana amabu nungsiba phauраklami. Nakal amaromda konung manungda ningthau khabana magi manaisingda asumna hairami. Nakhoi sana lupasing adu hapa loirabra. Manai aduna pumnamak loijare iningthau khongsanba yaragani. Ningthau khabana phamnaiba amadi lanmi pumnamak haujik mikup asidagi khongsanba hauragani. Asi haiduna sagol tonglaga ningthau khaba amadi manai masan mayamduga asum laklami. Lambida thengnaba miyoi khudingda sana lupa kaya yelami. Ningthau khabana lambi miyam tinba kaithel aduda asumna mayam tanaba laurami. Ningthau khaba aigi leibak asida leiriba praja pumnamak tabiyu. Leibak miyam awa ana kayabu koknanaba ningthau isamakna sana lupa kaya yelagani. Praja singna sana lupa asibu lauduna awat apa kayada sijinabiyu. Asi haiduna laurami. Kaithel aduda leiramba praja singsu ningthauna yeliba sana lupa adubu laurami. Aduga ningthaubu thagatpa phongdoklami. Ningthau khabasu magi prajana mabu thagatpiba aduda harauje. Sana lupa adubu laurabasu ningthau adubu nungsibadi ngamlamde. Leitabana henmanbana tangai phadana launarabani. Praja mayam adugi maraktagi miyoi amana sana adubu lauraga ningthauda asumna hairami. Iningthauna yaifare praja singi awaba kayabu iningthauna okhanbire. Iningthaudi praja aikhoi mayamgi asengba mapuni. Asumna thagatpa asida ningthau khabado harauje. Aduga asumna hairei. Aina hinglibase prajagidamaktani. Awat apa leitana nungaina maningtamna hinghangani. Asumna makhau pongna hairami. Ningthau khababu thagatlamba nupa aduna ikhang khanghaudana. Ningthau khabada chongsinduna ngaksam metlami. Manai sing chensilaklaga nupa adubu
mafam adudagi phaduna pukhi. Phamnaiba amana asumna hairaklami, iningthau mafam asi thadokuna konungda halaurasi. Manai mayam aduna ningthau khababu ngak senduna konungda hankirami. Nakal amaromdana Rajkumari lembi amadi magi maikaida laiduna magi mateng pangliba khungi miyam ado langi damakta sem saba loirami. Lan haudringai mamangda Rajkumari lembi amadi luchingba nongdren makoyani amana amada nungsi haiduna phongdoknarami. Matamna asum haukibana Rajkumari lembi magi miyam aduga ningthau khabada landaraklami. Konung manungda manai ama changlaktuna ningthauda asumna tamjai. Ningthau konung asida Rajkumari lembina magi lanmi mayam amaga loinana landaba haurakle. Ningthau khabana kari haiba Rajkumari lembi haiba magumba angangna ningthau aigi mayokta lan hauraklaba phai ngasidi magi aroiba numitni mabu aigi ikuttagi kadaida chengani. Lanmi luchingba aduna asumna hairaklami, iningthau aikhoigi lanmi singsu khuju khulai paiduna landanaba sem saba loire iningthaugi yathangbu ngaijari. Ningthau khabana asumna magi lanmi singda hairami, aigi thauna pharaba lanmi pumnamak yeknaba amatabu lemna thaba yade tumnamak hatkadabani. Asi haiduna ningthau khaba amadi magi manai mayam aduga sagol tongduna konungi mapanda thoraklami. Maikei animakta akanba athauba sada landa haithoi singthoiraba kaya yaunai. Maikei animaki lanmi singdo lanthengnaba haurakle. Lanpham ado aduki matik tamthiba lanpham ama oire. Lanbung ado ikhengtana sinba thongkhre. Maikei animakta asiba kaya ama asokpa kaya ama yaurami. Soknariba lanpham ado Rajkumari lembigi lanmina henbana maram oiraga ningthau khabagi lanmi ayamba tumna hatpa haurakle. Ningthau khaba amadi magi lanmi khara khakta mangaire. Lanmi sing adusu thawai hingnaba lanpham aduda ningthau khababu naitom hundoklamlaga chenkhre. Mabuk phattaba ningthau khaba haujikti Rajkumarigi khutta tarami. Rajkumari na ningthau khabada asumna hairami, haujikti nang aigi khutchale, ngasidi nangi aroiba numitni, kari hainingba lay siramdai matam asida haihauro. Maduda ningthau khabana asumna hairaklami, nangi napa ningthau amadi nama maharani anido aigi thang asina mangak kaktuna hatkibani, nangbusu aigi thang asina kaklaga hatke khankibani. Adubu nangi naraibuk phabana nangi thawaidi lauba ngamdre. Mipum khudingmak adumak sonduna laigadaba natte, magi matam soidana lakani. Matam aduda nangna aigi ima ipabu hatkiba ngasina nang aigi khutta tare. Ningthau khabana amuk asumna hairaklami, yeknabagi khutta tare haiduna aigi thawaibu nijagadaba ningthau natte. Nama napa hatkibagi laman haujikmak khumlo, matam manghanduna lairaganu. Wadu hek tabaga Rajkumari lembina phattaba ningthau khabagi lurel adu kaktuna thawai laurami aduga asumna hairami, nangi lurel kakpa asina ima ipa anigi laman singba saklagi. Asumna ningthau khababu hatuna Rajkumari lembina lan ado mai paklami. Rajkumari lembina magi mateng pangbiriba lanmi mayam aduda asumna hairaklami, aigi iteng pangbiduna lan asibu mai pakhanbiriba lanmi pumnamakpu aina hainingai leitana thagatpa phongdokjari. Asumna lan ado loikhre, laibak ado Rajkumari lembina maharani oina pale. Magi mateng panglamba lanmi sing adusu masa masagi khulda amuk hanakhre. Luchingba nongdren amadi maharani ani ado wari sanarami. Maharani na asumna hairami, luchingba nongdren aikhoi ani luhonglaga laibak asigi ningthau oiduna aikhoi ani punna leirasi. Luchingba nongdrena asumna amuk hairaklami, Maharani lembi aina nangbu nungsirabasu luhongduna ningthau oiraga konung asida leithokpado aidi ngamloi. Aigi khuladuda leiriba miyam aduna aigi mathau tai. Maharani lembina amuk makha tarai,
ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯜꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯄꯤꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯍꯤꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫